Cunas lá bh chuirde seo Leabhar-mheas agus beag meag meas an leabhar seo Night Boat to Tangiers le Kevin Barry agus bhí sé seo animathe list de fada an bhocar agus níormhúil sé ach go bhista sí cínta go nárbhúil sé ach tá sé seo anmha baine sé le burt chorpaig atá i fannacht is a chríochfort chuig Tangiers agus tá siad áteigh sa Spáin Algeciras chun déir sin Algeciras a tá luúta in Ulysses tá leabhar eile le Kevin Barry a tá ananascathe go deo le Ulysses agus sin ceann faoi Beatlebán ceann faoi John Lennon a cheannig Ilan amach ó chósta bhuio ach in ceannar seo is burt íorh nó bhangarí cheanna bhangarí drogaí as corca go beth atá a cuairtú iníon le duineacha agus fanin siad an tá chuirsís ar raibh ar fad tá scéalaonnta ar fad. Ní a go bhfuil sé bailile chomach céan leis na gearcéalta aige agus beidir nach bhfuil an dearra Tá sé aníachar deir láidir sríomh stáilm ach tá tús an leabhar go háirithe dochreite má beidir nach bhfuil an dearra bailach chosáil céanna a thuríiste le Kevin Barry is dechar é thorú beidir an scrín nóir fearr tá saohrú is a bhéirle in éireann faoi láthair agus ar dain freisin beidir éistí leis na scéalta.